Bismillahir Rahmanir Rahim. Onorá Media News Group or member ókkol, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli hoiyóre, yiántu diyan tinnan Bangladecor hóbor uçí aiccé. BNA News, Border News hoiyóre zibá media asé, te hóbor ibáttu ek public goijjé de, en dehá zar ei hóbor in. Bandorbonor Thakasori hoódde yiánor maze ei Sammuwa Mog in area Bandorbonor, Bangladecor ítara nationality wala Mog Sammuwa hín ziíne Arkanor zominot zaiyóre de asé Rohingyare genocide goijjé, ar de hátta aijja foijjonto gorát asé Mog bagir, Mog bagir mani gáñthi eri in. Buzón né? En buzó. Tóile ítara Bandorbonor Thakasori hoódde zaga yián maze bóle uggúa iskuliya maiyafua, 12 bosóijja maiyafuare de asé Bangali ókkole zulum goijjé yián hoiyóre de asé ítara eçe hórtal gorá dóijje. Hórtal gorá dóijje ar Bangladecóttu senabahini zaiyóre de asé ítarare rukki. Te rukédde eçe de asé, óde óde híine dehór onorá bidiyór maze, híine no maner, fulicore mari tari fulicore matá matá fari diye dehór, Bangladecór senabahini fulicore. Baade oin toin dóra diye de híine óde óde e Mog híine dóra diye diye. Buzón né? Tóile eçe mediyattú ki hoór? Hoóde Bangladecór Chittagong elakar, fahari elakar maze, Thakasori hoóde yiánor maze, uggúa iskuliya maiyafua 12 bosóijja íbare de asé Bangali ókkole hoóde zulum goijjé de yiánor maze, detention goijjé de yiánor maze hoóde ítara hórtal gorédde, ítarare Bangladecór fulise zaiyóre de asé ítarare marafiça gorér, maiddór gorér. Baade ítarattu hoóde Bangladecór hoóde thane thaite hoóde manúic ínore hefazot goríbar bejai hoóde aró ulda zulum gorér, en hoiyóre e BNA media ibáttu hoódde. Toi yián kahani ekkána gorí buzá dile onorá buzíba. Mog bagi hoódde hín de asólor maze Bangladecóttu, baade Indiyattu, Nepalottu, uttóttu giyé de baáttu hín de bekkúne zano. Ítarar gujja óiye de eçe. Bangladecót zettú giyé eçe eri ítarar badda dina héçe ítara nationality wala. Ítarare héçe nationality diye to yián nationality diye de yián eri golot. Hás gorí Rohingyalla buli ar de hás gorí Bangladecólla uddúa. Ítarare hé decót hoi mainné de yián óiye de golot. Goijjé de bálai né, fit baad de. Tóile yián onoráre ekkána gorí buzái dile buzíba. Mog bagi to zator maze Indiyar bol loiyóre de asé, bol beci ói giyé goi. Arkanore kobza gorí faijjé. Tóile ehón ítara Bangladecór yó sogó no goner. Tóile ítara yar age fúinno Cottogram hoóde yián hoóde añárar, eçe Bangalir kissú nai, tuáñra yián eri di zogói, en hoiyóre Bangladecóre domki diye de asé. Sirif domki no, ítara ham ódde plan ó ítara héndilla. Arkanor zominor Bormar kul asé de Arkan yiánore kobza gorí Rohingyare genocide gorí baade Bangladecór yiáno Chittagong foijjonto há felon, Feni foijjonto há felon. Ítarar plan híba aijja foijjonto ódde íba asé. Tóile Bormar Arkan yiánore zettót maze tará Rohingyare genocide goríyore duñrai faijje, kobza gorí faijje Mog bagi íne. Bangladecór Rangamati, Kakrasori, Bandorbon, ei endilla elakar ei Mog ókkol íne, Sammo ókkol íne. Arkanor Bormar yiánore zettót maze Rohingyar yiánore kobza gorí faijje, ya baki roiyé de Bangladecór yián kobza gorá. Tóile Bangladecór maze hámaká yián kobza goríbolla ítarattu hórtal gorá no forer. Toi ítara plan loiyé honnúa hoibar one, dehá dile buzíba, buzái dile buzíba. Rohingyare 2012 maze de asé, Rohingyaye Keunimor maze Mogor maiya Mogore zulum gorí mari félaiye en hoiyóre de asé, Tobligor jomaator 12-13 zon manúic de asé beci bod suluki loiyóre de asé tarare cóhid gorí félail de. Cúru goijjé de genocide gorá. 2012 maze, hé, Keunimottú de asé uggúa maiyafuare zulum goijjé buli hoiyóre Mogor maiya zulum goijjé mari félaiye en hoiyóre, yián to fosad tuille dibo. Hakikotor maze hono Rohingyaye maijjé de no, Moge maijjé de ibare. Kiyólla ítarattu fosad tula foredde, Rohingyare haça foredde, mara foredde, yián sobob dehái. Buijjó né? Óde óde same to same héndilla Bangladecór maze yó Thakasori hoóde yiánor maze de asé, Mogor maiyafua, ya Sammar maiyafua, ibare de asé Bangali ókkole zulum goijjé buli hoi. Ítara yiántu fosad tuliyóre hórtal goredde eçe. Bangladecór senabahini ítarare mani ruki to giyé de. Héçe senabahinir uore hamla goijjé ítara. Onora deikkó, añí goto hailla lóti dekír ín, ei yián maze Facebookot. Buzón né? Bangladecór senabahinir uore ítara hamla goijjé. Kiyólla bol beci giyé de ítarattu. Ítarar fisé India asé. Ítarar fisé India asé, buijjó né? Ítarattu dóra no fore. Aró eçé to Bormar yiánoré kobza gorí faijjé. Tóile añár baki roiyé de, zendilla Keunimottú de asé, Moge de asé, fosad tuli Rohingyare aijja foijjonto de asé, Mog Nubu Sing ottu foijjonto aiyóre Rohingyare gosara tosara gorí genocide goijjé, héndilla Bangladecór maze yó Thakasori hoóde yián to cúru gorí, ítara fura Chetang foijjonto, Feni foijjonto yián hái felaibólla, ibá de yián cúru goijjé de, endilla dehá zar. Buijjó né, mor báiyain? Toi cúruttu aijja foijjonto hoót así, Mok iín óilde bana sirif Rohingyar ducmon no, iín Bangladecór ducmon. Ítara golot gorí felaiyé, Mok iínoré de asé Bangladecór nationality diyóre, Bangladec 1971 Ingrazi maze azad ói baade, ítarare ekkán mani ekkíni gorí forók gorá fora accíl. Buijjó né? Kiyólla iín Bangladecór Bangali báiyain de honó iínoré no siné, zeddúr Rohingya iín siné, e Mok iínoré. Tará nize e decótta buzí, bái buzíyore de asé Bangladec ítarare e decór uggúa tani tani de elmi hoi mainné de yián, hé, Bangladecólla de asé ehón beci dhoóñr nuksan ói giyói, buijjó né? Ítara nomok haram. E Mok iín, buijjó né? Ítara mouka yián to fai, aijja iín gorédde. Tóile yá de Bormar maze zendilla Rohingyare zulum goijjé, 2012 maze de asé, Keuni mottú cúru gorí Mogor maiyafua uggúa mari felaiyé hoi. Aijja foijjonto hondilla hálot goijjé só Rohingyare. Ehón Bangladecór maze yó hálot ibá goríbolla, Thakasori hoódde yiántu de asé, ei Mok Samma iín de asé, Mogor maiyafua uggúa yá Sammar maiyafua óit fare, iskuliya maiyafua, 12 bosóijja maiyafuare zulum goijjé hoiyóre, ítara ei kaháni ibá cúru goijjé de Bangladecót, buijjó né? Toi senabahinire zai rukito saiyér ar senabahinir uore hámla goijjé. Tóile fura tura diyé, iín to goríba de, Mok iíne fura diyé, dehór onora laçi cúça, dó dama loiyóre de asé, senabahinir uore hámla goijjé de. Ódode híine fura diyé diya. Híine fura diyére elzam der hár uore, Bangladecór senabahinir uore. Tóile Mok iínoré age no sino dóile ó, ó Bangali báiyain, ó Bangali maa boinain, baf báiyain ókkol. Mok iínoré age no sino dóile ó, ehón sini lo. Iíne age zai aró hóraf goríbo. Kiyólla India asé. India bor cóitan asé. Indiar fisé Amerika asé. Hotá buijjó né? Dhoóñr dhoóñr cóitan ókkol ítarar fisé asé. Israel ókkol asé. Iín Israel ítarar fisé asé, Israel ítarar fisé asé. Hotá buijjó? Deikkó onora Indiat, Indiattu 2500 ya 1500 military Gazzar maze diyóre de asé, Filistinor maze, hodún Filistinor kotol gorá faiyé, Indiar fouj ókkol diyóre Israelore. Buijjó né? Héçe Indiar furafuri hát. 2500 ya 1500. Buijjó né? Fouj diyé Indiaye Gazzar maze Israelore, Filistinore maribálla. E Israel eçé yó asé. Buijjó né? Indiar maze, hé, tará loi, ódode Arkanor maze, Bormar ókkole yó zulum gorédde Israelor plan loi, e Amerikar plan loi, Bangladece tohón cúru goijjé ibá, age zaiyóre aró lot faiba, ítarar plan mozin ki gorí, er hoddé zinis yián, yián cúru na goijjé de. Eçé hoór abas der onora fúnor. Buijjó né? Etolla yar age lóti hoóilam de, Bangladecór Bangali maa boinain, baf báiyain, onoráttu úciyar ówa foribó. Onorá cúddor báiyoré, nizor báiyoré, hé, Rohingya ókkolore ducmon no buijjó, tuáñrar ducmon, tuáñrar hansa gura gura, tuáñrar muúntu dhuáñ bisi berar. Age zai dekíba. Toi yá notija ókkol dekíba, buijjó né mor báiyain? Aijjó okto asé, úciyar ógoi Bangali maa boinain, baf báiyain ókkol, zedúkkun Rohingya zuban buzó, ar zedúkkun Bangali báiyain asó, maa boinain, baf báiyain ókkol asó Bangladecór, onoráttu úciyar ówa foribó. Iín Bangali, Mok Samma iín de asé, Bangladece nationality donor zoriya, ítarar de asé, sáhos bari giyé hoddé né, Rohingya zubanot, Bangla zubanot, ítarar sáhos bari giyé de, yiántu bari giyé de, hotá buzón né? Te iín óiye de Islamor ducmon. Bana sirif Rohingya ducmon no, iín óiye de Islamor ducmon. Mok Samma Bangladecór kúi muruk iín. Buijjó né? E Indiyar, e Nepalor, Sri Lankar zeçé zeçé Mok ókkol asé, Samma ókkol asé, Buddhist ókkol asé, iín óiye de hás gorí Islamor din, Islamor ducmon. Onorá aijjó okto asé, Bangali maa boinain, baf báiyain ókkol, úciyar ói zogói, úciyar ói zogói. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.